Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i ddarganfod arffiniau uchaf ac isaf ar gyfer mesuriad penodol. Nawr, cyn i fi gychwyn ffilmio'r fideo yma, dwi wedi mesur hyd y bensil yma fel 20 cm a dwi wedi gwneud hyn yn gywir i'r 10 cm agosaf. Nawr, mae wir dweud fod unrhyw fesuriad yn fras amcan, yn fan hyn y bras amcan dwi wedi wneud ydy'r 10 agosaf. Ond ar gyfer y mesuriad, os ydy'r bensil yma yn 20 cm i'r 10 cm agosaf, go wir, faint yn llai na 20 fasa'r bensil yn gallu bod, hynny ydy beth yw arffin isaf y mesuriad, a faint yn fwy na 20 cm fasa'r bensil yn gallu bod go wir, hynny ydy beth yw arffin uchaf y mesuriad. Nawr, os dwi'n estyn premesur allan ac yn dangos mesuriad 20 cm yn fan hyn, cofiwch, dwi wedi mesur yn 20 cm yma yn gywir i'r 10 agosaf. Nawr, beth fyddai yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 20? Wel, mynd yn llai gyntaf, yn sicr byddai 19 cm yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 20. Faint yn llai fyddai fynd? Wel, fyddai fynd mor is a 15 cm i fan hyn, byddai union 15 cm yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 20. Wedyn ddim mynd dim is na 15, byddai enghraifft 14.9 cm yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 10 cm. Ac felly, be dwi'n dweud, mae arffin isaf y mesuriad yma ydy 15 cm. Does a ddim byd llai nag 15 cm yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 20. Mynd y ffordd arall, faint yn uwch fyddai fynd yn 20. Wel eto, os yw'n ystyried ydy ni 22 cm, yn sicr byddai 22 cm i'r 10 agosaf yn mynd lawr i fod yn 20. Fyddai ddim cael union 25 cm, byddai ddim mynd mor uchel y hyn, oherwydd os a union 25 cm i'r 10 agosaf yn talgrynu i fod yn 30, ond gwir fyddai fynd mor agos at 25 a dwi'n dymuno. Enghraifft, byddai 24.9 yn talgrynu i'r 10 agosaf i fod yn 20, ond wedyn fyddai 24.99 yn gwneud, wedyn 24.999 ac yn y blaen. So ni'n gallu cael 24.99999 mor bell a dwi eisiau efo'r 9 yna. Felly, gan fod fi'n gallu bod mor agos at y 25 yma dwi'n dymuno, be dwi'n dweud ydy fod arffin uchaf y mesuriad yn 25 cm. Felly, go wir, mae'r gwir fesuriad ar gyfer hyd y pensil yn mynd i fod rhwng 15 a 25 cm. Ffordd arall o ysgrifennu'r mesuriad yma byddai fel hyn. So ni wedi mesur i'r 10 agosaf yn 20 cm a wedyn yn gallu bod hyd at 5 yn fwy neu 5 yn llai. A gywir, mae hwn yn ffordd ddefnyddiol iawn o weithio allan arffiniau uchaf ac isaf ar gyfer mesuriad. Yn fan hyn, dwi wedi mesur i'r 10 cm agosaf, wel mae hanner o 10 yn 5, felly dwi'n gallu bod hyd at 5 yn llai a hyd at 5 yn fwy. Nawr, os dwi'n estyn y bensil allan eto, a gwneud o yn fan hyn, os dwi'n mesur yn fwy manwl nawr, dydyn ni i'r centimetr agosaf, os dwi'n reid y premesur yn y lleoliad yma, yna dyn ni allu gweld i'r centimetr agosaf, fysai hyd y bensil yma yn 18 cm. Felly mesuriad arall ar gyfer y bensil fysai 18 cm, a hwn yn gywir i'r centimetr agosaf. Nawr, beth fyddai arffin isaf ac uchaf y mesuriad yma? Wel, dwi wedi mesur i'r centimetr agosaf i'r 1 centimetr agosaf. Mae hanner o 1 centimetr yn 0.5 centimetr. Felly, dwi'n gallu bod hyd at 0.5 centimetr yn llai a hyd at 0.5 centimetr yn fwy. Ac felly, yr arffiniau isaf ac uchaf yw 17.5 ac 18.5. Nawr, hefo'r lygad, so ni'n gallu ceisio mesur ychydig y fwy manwl. Fyddai ddefnyddio'r premesur yma fan hyn a gweld yn ofalus iawn o fi'n gallu gweld mai 18.1 centimetr yw hyd y bensil. A mae hynna yn gywir i'r
0.1 centimetr agosaf. So ni hefyd yn gallu deud hyn fel i'r degfed o centimetr agosaf, neu hyd yn oed i'r milimetr agosaf yn fan hyn. Nawr, yr arffiniau isaf ac uchaf, wel gan fy mod I wedi mesur i'r 0.1 centimetr agosaf, mae hanner o 0.1 yn 0.15, ac felly dwi'n gallu bod hyd at 0.15 centimetr yn llai a 0.15 centimetr yn fwy. A mae'r dechneg yma'n gweithio dim ots be ydy'r mesuriad. Fan hyn dwi wedi sôn am fesur hydoedd, ond sy'n ni'n gallu mesur rhywbeth fel mas. Os oes gen I fi fesuriad 3700 kg, a mae hwnna wedi cael ei wneud i'r 100 kg agosaf, yna beth yw'r arffiniau fan hyn? Wel, i'r 100 agosaf, mae hanner o'r 100 yn 50, felly dwi'n gallu bod hyd at 50 kg yn llai neu 50 kg yn fwy. Hefyd, ydyn ni fod I mesur rhyw gynhwysedd, ydyn ni 32 ml, a mae hwnna ydyn ni wedi cael ei roed i'r eilrif agosaf. Os hoffwch chi i'r 2 agosaf. Wel, mae hanner o 2 yn 1, ac felly mae'r mesuriad yma yn gallu bod hyd at 1 ml yn llai neu 1 ml yn fwy. Un enghraifft arall, dydyn ni fod gynnon ni gyfaint 160 cm3, a mae'r cyfaint yna wedi cael ei fesur i'r 20 cm3 agosaf. Beth yw'r arffiniau yn fan hyn? Wel, mae hanner o 20 yn 10, ac felly dwi'n gallu bod hyd at 10 cm3 yn llai neu 10 cm3 yn fwy. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Dyma ni'n dabl o fesuriadau sydd wedi cael ei wneud, maen wedi cael ei talgrynu mewn ffordd penodol sy'n cael ei nodi ar y sgrin. Gweithiwch allan yr arffin isaf a'r arffin uchaf ar gyfer yr holl fesuriadau yma. Pryn ydych chi wedi cael amser I feddwl amdan eich atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.